Bore da blwyddyn 3, dwi'n mynd i esbonio tasg 1 mathemateg i chi heddiw. Felly, yn fan hyn, mae gen i ffon fetr. Pwy sy'n gallu dweud wrth ei sawl centimetr sydd mewn 1 metr? Mae 1 metr yn 100 centimetr. Felly, o wybod bod hwn yn 100 centimetr, os ydw i'n rhoi fy mis ar 20 centimetr yr ochr yma, faint sydd ar yr ochr yma? Felly, 20 adio beth sydd yn gwneud 100. Rydw i'n gwybod bod 2 ac 8 yn gwneud 10. Felly, rydw i hefyd yn gwybod bod 20 ac 80 yn gwneud 100. Felly, os ni edrych ar y cwestiwn gyntaf, mae gen i 30 centimetr. Rydw i ddim yn gwybod beth yw hyd y darn yma, ond rydw i'n gwybod o'r dechrau i'r diwedd i fod o'n 1 metr. Felly, rydw i'n gwybod i fod o'n 100 centimetr. Felly, yn fan hyn, mae 30 centimetr yr ochr yma, faint sydd gen i yr ochr yma. Dwi'n gwybod mae partner 3 yw 7, felly rydw i hefyd yn gwybod mae partner 30 yw 70. Felly, yr hyd yma yw 70. Ydyn ni'n gywir, mae 70 adio 30 yn gwneud 100. Beth am y cwestiwn yma? Tro hyn, mae'r hyd yn 2 metr. Nid 1 metr, ond 2 metr. Sydd yr un peth â 200 centimetr. Mae hyd o'r cychwyn hyd at y canol yn 1 metr neu 100 centimetr. Mae hyd y darn yma yn 20 centimetr. Felly, gyda'i gilydd, 100 adio 20 yn 120 centimetr. Faint yn fwy ydw i angen i gyrraedd 200? Rwy'n ni gyfri fesul 10, rhoi 120 yn y pen. 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. Felly, mae gen i 80 centimetr. Ar gyfer cwestiwn rhif 3, mae rhifau ychydig fwy heriol. 26 centimetr adio 13 centimetr. Wel, os ni osod nhw dan ei gilydd, 10, 11. Mae llawer ohonych chi wedi bod yn ymarfer hyn ar Teams. Felly, mae'r 2 fan hyn yn mynd dan y 10, 20 a'r 6 uned. Adio 13, 1 yn y 10, 3 yn yr unedau. Rydw i'n dechrau gyda'r unedau, 6 adio 3, 6 yn y pen, 7, 8, 9. 20 adio 10 yn 30. Felly, rydw i'n gwybod bod yr hyd yma yn 39 centimetr, a mae'r hyd cyfan yn 1 metr. Felly, faint yn fwy rydw i angen mwyn cyrraedd 100? Wel, os ydw i'n ychwanegu 1 centimetr, rydw i wedyn wedi cyrraedd 40. A wedyn, os dwi'n cyfri fesul 10, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Mae'r rhain gyd yn 10.
Felly, faint sydd gyda ni? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 1. Fydd hyd yw 61 centimetr. Nawr, mae'r cwestiwn olaf ychydig yn wahanol. Yn fan hyn, mae gen i linell sydd yn hyd o 9 centimetr. Mae y llinell nesaf yn ddwbl yr un cyntaf, felly beth yw dwbl 9? 18 centimetr. Mae dwbl yr ail un, felly mae'r trydydd un dwbl yr ail llinell, dwbl 18. Rydyn ni'n defnyddio y dull diamond. Dwi'n gwybod bod yr un yn 10 ac 8. Dwbl 10 yw 20. Dwbl 8 yw 16. Adio'r hynny gyda'i gilydd yn 36 centimetr. Felly, dyna y tasgau sydd wedi'i rhoi yn y pecyn i chi. Pob lwc.